Ben Karen'le kalabilirdim. Onu yalnız bırakmamamız lazımdı. Yapma Nihan. Böyle olacağını bilemezdik. Ama oldu. Patron, bana müsaade. Siz de mevzu derin. Bir şey lazım olursa 7/24 emrindeyim. Tamam. Biz kimsenin canını yakmak istemedik. Ama haklısın, birinin canı yandı. Ben haklı olmak istemiyorum. Mutlu olalım istiyorum. Ben küçükken Leyla bana bir hikaye anlatmıştı. İki tane aşık varmış. Bunlar birbirlerine o kadar aşıklarmış ki. En zorlandıkları şey neymiş biliyor musun? Birbirlerinden ayrılmak. Vedalaşmak. Her gece gizli gizli buluşuyorlarmış. Gelip yıldızları izliyorlarmış. Bir yıldız kaymadan da vedalaşmıyorlarmış. Bir gece yine yıldızları izlemek için gelmişler, oturmuşlar. Ve bir yıldız kaymış. Çocuk demiş ki veda vakti. Kızın yüreğinden bir şeyler kopmuş. Artık kalbi dayanmıyormuş. Yıldızların kaymasını istemiyormuş. Neden her gece böyle oluyor demiş. Benden vazgeçmek için yıldızları bahane etme demiş. Çocuk ne demiş peki? Bahane değil. Benim senden vazgeçmem için birinin hayatının kayması lazım demiş. Çok kötü bir masalmış. Hiç beğenmedim. Bizim de ayrılmamız için böyle mi olması lazım ya? Birinin daha mı hayatının kayması lazım? Vaz mı geçeceğiz? Böyle devam edemeyiz. Eğer böyle devam edersek bazı şeylerin önüne geçemeyiz. Bu işin ucunu bırakmamız lazım. Uzak durmamız lazım. Bu işten de birbirimizden de. Sensiz geçen her bir dakikam, her bir saniyem, ne kadar ağır, ne kadar da yavaş. Seninleyken oysa akıp giderdi su gibi. Zamana gücüm yetmezdi, neydi bu telaş? Dünyayı versen ne yarar, sen yoksan? Yollarım eyleyim seni getirmiyorsa. Yanımda uyusan ne yarar, sevmiyorsan? Benden uzak dur ya. Gözüm eyleyim güneşim senle kaldıysa. Ben de senden duracağım. Seni kaybettiğimde gördüm. Bülbülü susturan yaz gülümü de soldurdu. Seni kaybettiğimde senden uzak duracağım. Yanına bile yaklaşmayacağım. Bir acıdır, öldüm, öldüm. Her gece yıldızlara bak, olur mu? Daha kaymayacak bak. Ama yanında ben olmayacağım. Seni kaybettiğimde gördüm. Bülbülü susturan yaz gülümü de soldurdu. Seni kaybettiğimde gördüm. Ben de artık akşam oldu, güneşimi söndürdüm. Seni kaybettiğimde gördüm. Bülbülü susturan yaz gülümü de soldurdu. Seni kaybettiğimde gördüm. Bu nasıl bir acıdır, öldüm, öldüm.
özledim. Çok. Şimdiden çok özledim. Nihan. Nihan nerede? Görmedim efendim. Aşağıda değil, belki koşuya çıkmıştır. Neredesin köpek ya? Köpek! Burada. Gel bakalım, gel bakalım. Gel. Sen ince mi çıktın? Yo. Hadi eve. Hadi. Yürü. Yürü. Bana hediye getirmiş. Ha. Oyun oynamak istemiştir. Özlemişse demek ki. Özlemiştir. Ben de özledim çünkü. Hissetti herhalde. Herhalde. Alışınca zor oluyor. Ya da şımarıklıktan. Yani terliği kaçırıp beni sinirlendirmek istedi. Aslında yapmaz böyle şeyler. Eğitimlidir ama. Kalbe söz geçmiyor. Hadi bakalım eve zibidi. Hadi. Hadi bakalım. Kemal. Ozan'la Zeynep düğün istediler. Bizimkiler de evde küçük çaplı bir kutlama yapalım dediler. Aklıma sen geldin. Neden? Gelecek misin? Gelecek misin dedi. Sana iyi günler. Bir şey mi oldu? Kemal. Efendim. Seni görmem lazım. Olmaz Nihan. Neden olmayacağını biliyorsun. Gözü üstümüzde. Konuştuk bunları. Sadece seni çok özledim. Yalnız olacağım Mesut. Tabii Kemal Bey, nasıl isterseniz. Alo. Baba Ali, Çatalçeşme'de bir tane kitapçı var. Gir o kitapçıya. Leman Hanım'a benim selamımı iletirsin. Aşağı inmek istediğini söyle. Anlamıyorum, ne diyorsun? Büyük bir ihtimalle şu an izleniyorsun.
Dün gece gibi bir geceden sonra mutlaka bir araya gelmemizi bekliyor. İşin tuhaf tarafı ne kadar konuşsak da ben de bekliyorum galiba. Leman Hanım aşağı inmek istediğini söyle. Ne yapacağız orada? Bir tünelde. Bir de elinizde kaybolacağız. Neden burada buluştuk? Bir etrafına dönmek istedim. Yoksa bana sürpriz mi hazırladın? Tamam. Ciddileşiyorum. Söyle. Ne var? Burası bizim geleceğimiz. Senin kabul etmek istemediğin gerçeğimiz. Böyle bir hayat mı yaşayalım istiyorsun sen Nihan? Karanlık, kuytu köşe, kaçak göçek. Böyle bir hayat mı istiyorsun? Belki tünelin sonunda bir ışık vardır. Bir ışık. Sana veremediğim şu yüzükle. Her Allah'ın günü. 5 yıl boyunca yerin altına girdim ben. Ama çıkınca yine sana savruldum. Ta ki parmağında şu Emir'in yüzünü görene kadar. Kalbimi her kazıdığımda altından sen çıktın ya. Sen çıktın. Sonra anladım. Sen varsan burası değer. Şu küçücük gözük. Küçücük. Bizim esaretimizin sonu. Sen parmağından geçirirsen bir anlam var. Neredeler? Nerede Nihan? Bunu takabilecek bir yer var mı? Hani? Ben aşkımdan ölsem de yok ki.
karanlıkların içine sokma. Emre karşı boynumu bükme benim. Bize bunu yapma. Sus Kemal. Tamam sus. Ben gerçekleri görmek istemiyorum. Doğruları duymak istemiyorum. Yalan da olsa buradayım de. Seninleyim de. Seni hiç bırakmayacağım. Hiçbir yere gitmeyeceğim de. Başka da tek kelime etme. Yasaksa yasak, benim umurumda değil. Umurumda değil. Sen sadece beni sev yeter. Yetmez. Yeter. Yetmez Nihan. Yaşamama yeter. Dayanmama yeter. Emir benim kanımda zehir gibi dolaşıyor. Bir tek seninle atabilirim bunu. Bunu da sen anla. Yaşamak için sana mecburum ben. Yaşamak için sana mecburum. Açıp açmamakta kararsız mı kaldın? Bir şey mi oldu? Akşam gelecek misin diye soracaktım. Neden merak ediyorsun? Her seferinde soruma soruyla cevap vermek zorunda mısın? Cevabını tahmin ediyorsun diye düşünüyorum. Olsun. Sen yine de söyle. Gelmiyorum. En iyisi. Hem böylece Emir'in dikkatini daha fazla çekmemiş oluruz. Ondan çekindiğim için değil. Babamlara rağmen orada olmadım.